Lakhain 11 Borjan constituency lapen Bokajan Police Station angkang Sotrecho arong along edon Sarthe Sing Tokbi ahem me kechopi pangjirthang anpinlo pusi nelitum pherangke pen birta nangpale. Birta kelongpon ateng ke patumi Urmi arni, arni kangsam porphai 7:30 along pangthek thekthe along adim pen menmen me kethur-ur ajok minute 30 bak angbongsi hem me kecho pangjirthang anpinlo pusi chinipon. Kopai kimi ajok monit atum abang thangthelang. Seta hem along kedo ahormu abang esonnat ta pamomepinlo. Jongpon sinang chotun chodang ahormu, peri, paleng, almirah, arna, sofa, table fan, cooler, school uniform, kenangsot document, kitap heihui anta avepinlo. Lapen laso ahut cylinder ta me kecho ajok kangbop ta dolo. Kadokave lakh 3 phli anbak ahormu nahokdunlo. Bangso Tokbi hem non hetjong chiklo ejon anbak si dolang achor Tina Milikpi sitame kachevoipi. Non Tokbi asangho abang kesung kepho chardunron asonsi nangmanlo. Labangso hem me kecho ahut hem along asopi ningkan 10 abang inutvet kedo ahutsi labangso ahuni phonanglo. Non alanglitum kedo adim kave chotun chodang athai avesi kesung pen angbip charchak pensi dolo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.